Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran bi rahmatika arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin arhamna ya arhamar rahimin arhamna bi rahmatikal wasi'ah wa afina wa'fu anna wa ala ta'atika wa syukrika 'anna. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'thir 'alaina wa adina warda'na ya karim. Walhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita diberi peluang mendatangi rumahnya pada malam yang berbahagia ini dengan salat maghrib dan salat isya berjamaah, insyaallah ya. Untuk menunggu salat isya kita seperti biasa duduk sejenak dalam pertemuan mingguan Jumat malam Sabtu. Tajuk sorotan malam ini tentang menyentuh sedikit tentang isi khutbah Jumat tadi ya, tentang belian. Tapi kita pilih tajuknya kisah remaja ahlul jannah. Dalam khutbah Jumat tadi nak mendidik belia paling kurang ada 3 kaedah. 3 kaedah kalau disimak lagi khutbah Jumat tadi ya. Pertama dengan mempertikaikan kualitas salat. Kedua karena membaca Quran. Ketiga pilih teman yang baik. 3 basic, 3 asas nak membentuk remaja yang akan membangun negara dan bangsa ya, bangsa dan negara. Sebelum kita bersama tajuk ini, seperti biasa kita renungkan sejenak ayat yang dibaca imam dalam solat tadi. Selalu dibaca ya, surah At-Tin dengan surah An-Nasr. Rakaat pertama imam baca surah At-Tin wa Tini wa Zaitun yang terdiri pada 8 ayat pendek. Mungkin boleh kita baca sama-sama ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bagi yang buka Quran halaman 597. Halaman 597. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim wat-tini waz-zaitun وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين Alaihissallahu biahkamil hakimin bala wa nahnu ala dzalika minasyahidin. Baik. 8 ayat pendek yang mengandung message paling kurang ada 4 message di sini. Message pertama, awal surah diawali dengan sumpah. Mengikut bahasa Al-Qur'an, sumpah tidak sama dengan sumpah bahasa Melayu. Dalam bahasa Al-Quran sumpah itu penting, menunjukkan benda penting, sangat serius. Tolong diperhatikan message yang akan disebut sesudah sumpah yang dikatakan jawab sumpah ataupun jawab qasam dalam istilah bahasa Arabnya. Wattini wazzaituni wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Allah bersumpah dengan 3 ayat, bersumpah dengan tin, zaitun, bukit Turisina dan negeri Mekah. Wahazal baladil amin, negeri Mekah. Allah bersumpah apa yang mau disampaikan, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah telah menciptakan manusia baik kejadiannya. Kejadian manusia baik. Kenapa ada manusia yang tak baik? Berarti ada silap.
Kenapa manusia suka pada yang tidak baik? Padahal asal kejadian baik. Kenapa masih memikirkan benda yang tak baik? Berarti ada silap. Ada silap. Kalau dia tak buat silap, asal kejadian manusia itu baik. Ada agama, ada Islam, ada iman, ada Al-Quran, ada ilmu, ada ulama. Tidak mungkin orang itu tak baik. Kalau orang itu memahami Islam, memahami iman, memahami Al-Quran, mendekati ulama. Kenapa orang itu tak baik? Tak paham Islam, tak paham iman, jauh dari Al-Quran, jauh dari masjid. La ilaha illallah. Situ silapnya. Bila orang itu buat silap, thumma radadnahu asfala safilin, lalu mereka jatuh ke tahap yang paling rendah, sehingga tak nampak jalan ke masjid, sehingga tidak ada masa bersama Al-Quran. Khutbah Jumat hari ini pentingnya Al-Quran untuk belia. Bukan belia saja ya, bukan belia saja. Quran bukan hanya untuk belia, tapi pasal tajuk khutbah Jumat tentang belia, maka dibuat penekanan tentang belia. Lalu manusia radadnahu asfala safilin, jatuh ke tahap yang paling rendah. Kadang-kadang ada yang sholat pun tercicir. La ilaha illallah. Bila sholat tinggal ya, ada ayat dalam surah Maryam, ayat mengecam tentang orang yang cuai terhadap sholat. Boleh dilihat surah Maryam sebelum surah Taha, macam mana komentar Al-Quran tentang orang yang mengabaikan sholat. Boleh dilihat halaman Bismillah 309 ayat 59 tentang generasi masyarakat yang mencuaikan salat. Ayat 59 surah Maryam halaman 309. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'us salata wattaba'us syahawat fasawfa yalqawna ghayya. Fa khalafa min ba'dihim khalfun, datanglah generasi yang jelek. Khalfun, generasi yang rosak, generasi yang tidak bisa, generasi yang rosak. Kalau generasi yang bisa, khalafun. Tengok bahasa Al-Quran ya. Kalau bisa, khalafun. Kalau tak baik, khalfun. Hurufnya sama, baris saja yang berbeza. Hurufnya sama, 3 huruf yang sama. Khalafun, generasi yang excellent, generasi yang cemerlang, generasi yang hebat, yang menjadi sasaran utama khutbah Jumat hari ini, yang diharap-harapkan bangsa dan negara. Khalafun, generasi yang rosak. Khalfun, fa khalafa min ba'dihim khalfun, katanya datanglah generasi yang rosak. Adaa'us salah, mereka mengabaikan salat. Wattaba'us syahwat, mereka memperkuda hawa nafsu. Fasawfa yalqawna ghayya, mereka akan jatuh ke lembah kesesatan dan kesengsaraan. Begitulah ya. Jadi dalam surat ini penting sekali diperhatikan bahwa memang asal manusia itu baik, kecuali yang buat silap. Kalau buat silap mereka akan jatuh ke lembah yang ke lembah kesesatan, ke lembah kesengsaraan yang amat dahsyat. Illal ladzina amanu wa amilus salihat, kecuali mereka yang beriman dan beramal saleh, falahum ajrun ghairu mamnun, tersedia bagi mereka ganjaran yang tiada putus,
Fama yukadzibuka ba'du biddin. Kenapa kamu tidak mau percaya lagi kepada agama? Alaihissallahu biahkamil hakimin. Bukankah Allah itu sangat bijak, sangat hebat, sangat teliti, sangat penyayang dan lain sebagainya. Baik, itu sedikit tentang ayat yang dibaca Imam tadi, yang kita sorotan ringkas saja. Kemudian kita pergi kepada tajuk di sini. Tajuk di sini kisah benar, ada buku rujukannya. Buku rujukannya dicetak sudah jutaan naskah, pernah dijual di toko-toko buku, kedai-kedai buku di Brunei. Kalau dengar ajiran memang buku bestseller bukunya ini. Artikel ini, tulisan ini diambil pada buku bestseller, tajuknya kesaksian seorang dokter tajuknya. Kalau tengok di internet nanti ada tuh, kesaksian seorang dokter, pengarangnya Dr. Abdul Aziz Khalid Abdul Aziz Jubair. Cerita budak umur 17 tahun, tingkatan 5. Cerita dia sakit mendadak, lalu dibawa ke hospital. Dalam perjalanan ke hospital, dilihatnya ibunya menangis, bapaknya menangis. Lalu cakap sama indungnya, wahai ibunda, ibu tak usah bersedih. Demi Allah, saya dalam keadaan baik. Saya jelas akan meninggal. Demi Allah, saya sudah tercium bau surga. Ibu tak usah menangis. I am okay katanya. Saya stabil. Saya jelas akan meninggal. Saya sudah tercium bau surga. Dibawa juga ke hospital. Sampai di ruang ICU, dicakap sama dokter, dokter tak usah penat mengurus saya. Sekejap lagi saya akan meninggal. Tolong panggil ayah dan ibu ke sini. Saya ingin mengucapkan selamat tinggal. Dipanggillah ibunya, dipanggillah ayahnya. Dia pun meminta izin, minta maaf, dan minta didoakan. Dan dia pun tutup usia, meninggal dengan bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah, dengan tangan diangkat. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jari digenggam kecuali telunjuk macam orang baca tahiyat. Begitulah dia meninggal. Didengar oleh dokter, didengar oleh mak dan ayahnya. Itulah yang terjadi di sini. Subhanallah. Lalu dipendekkan ceritanya, karena uniknya pesakit ini, dokter yang merawat menanya ayah dan ibu, apa rahasia anak nih? Apa rahasianya? Kata orang tuanya, anak ini sejak usia balik, dialah yang membangunkan ahli keluarga untuk sholat subuh. Bila dah masuk waktu subuh, azan sudah berkumandang, as-salatu khairum minan naum. Tidak boleh ada yang tidur di rumah kalau azan sudah berkumandang. Itulah kerjanya sejak dia balik. Kemudian dia tekun bertahajud, tekun menunaikan sholat malam, rajin baca Quran seperti yang disyorkan dalam khutbah Jumat hari ini. Beliau kena dekat dengan Al-Quran. Quran karena lekat di hati. Dalam pada itu si belia ini rajin sholat berjamaah. Kemudian dia rajin belajar di sekolahnya. Dia dalam bidang sains, dia penuntut yang cemerlang. Itulah ceritanya. Itulah ceritanya. Itulah yang perlu kita pedomani dalam kisah di sini ya. Tengok di belakang ni ada poin-poin berkenaan dengan kelebihan budak ni. Sudah dibuat dalam 6 poin. 1, rajin bertilawah Al-Quran. Yang kedua, rajin salat berjamaah di masjid. Yang ketiga, rajin tahajud. Dalam khutbah Jumat hari ini, nomor 1 katanya, asas utama untuk melahirkan belia yang unggul, yang cemerlang, jaga salat. Salat itu bukan setakat salat yang maksud di sini salat yang menepati kehendak Islam. Kalau boleh salat berjamaah,
Kalau boleh sholat sunat juga, bukan sholat fardu saja. Kalau orang itu sholat sunat, sholat fardu saja, sholat sunat tak buat, itu belum dikatakan sholat. Karena menurut ulama, wa yuqimunas shalah, di dalam awal surah Al-Baqarah, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kalau kita lihat kepada tafsirnya, salat itu bukan salat fardu saja, salat sunat juga. Kalau orang tanya fardu saja, sunat tak buat, belum menepati sallu kama ra'aitumuni usalli. Rasulullah dalam hadis baginda menyeru umat Islam, sallu kama ra'aitumuni usalli, salatlah seperti mana kamu lihat diriku bersolat, kata Rasulullah. Bukan hanya solat fardu ya, merangkumi solat sunat, merangkumi solat tahajud, merangkumi solat-solat lain juga. Kemudian membangunkan ahli keluarga untuk solat, khasnya solat subuh. Jangan ada yang tidur waktu azan berkumandang, karena di dalam hadis dikatakan bila orang itu tidur, datanglah musuh iblis mengganggu orang tu, dikasihnya selimut, diikatnya badan orang tu dengan kalat, diikatnya dengan tali supaya tidak bangkit untuk tahajud, supaya tidak bangun untuk solat ke masjid. Subhanallah, ada dalam hadis ya, bila orang tu tidur, datang iblis membawa tali, diikatnya badan orang tu. La ilaha illallah. Jadi cara mengikat ikatan itu ada disebut dalam hadis. Pertama, karena bangun sebelum azan berkumandang, cepat-cepat beruduk, nak membukakan ikatan dengan uduk satu. Kemudian dengan salat 2 rakaat salat ringan. Sebelum uduk itu hamdalah dulu ya, alhamdulillah dulu. Bangun tidur, alhamdulillah. Terbuka satu ikatan, alhamdulillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Terbuka satu ikatan. Kalau dia bangun tidur tidak baca alhamdulillah, masih terikat badannya. La ilaha illallah. Itu sunnah ya, ajaran Rasulullah SAW. Jadi ada 3 step nak membuka ikatan. Waktu orang itu diikat oleh iblis masa tidur, pertama dengan baca alhamdulillah, ataupun lebih lengkapnya alhamdulillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Yang kedua, cepat-cepat berwudu. Jangan cari Samsung dulu, jangan cari Oppo dulu. Cepat-cepat masuk bilik air, berwudu. Kemudian sholat 2 rakaat. Sholat 2 rakaat. Sepatutnya sesudah sholat, sebelum pergi ke masjid, kalau masih ada masa, ada lagi agenda yang disebut dalam Al-Quran, yang disebut dalam surah Az-Zariyat, agenda mukmin sebelum pergi ke masjid ataupun dalam perjalanan ke masjid. Sebelum sholat fardu, tengok halaman 521 ayat 18, 17 dan 18. Agenda mukmin yang tertera dalam Al-Quran dengan jelas dan terang sebelum sholat fardu subuh, ayat 17 dan 18. Halaman 521 surah Az-Zariyat, waz-zariyati zarwa. Apa kata ayat ini? Allah memperingatkan di sini. Allah berfirman, kanu qalilan minal laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Mereka lepas bangun tidur bersolat tahajud. Sebelum ke masjid nih ya, ada agenda tahajud dalam hidupnya. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Kemudian beristighfar. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Hari Rabu 2 hari yang lalu ada bengkel di Kementerian Agama ya. Ada bengkel di Kementerian Agama. Di antara agenda yang tertera dalam
acara bengkel itu banyakkan istighfar. Orang yang rajin beristighfar, iblis kepisan dibuatnya. Orang yang malas beristighfar, iblis like orang tuh. Iblis kasih jempol orang yang malas beristighfar. Ini kawan nih. Nah, ini kawan baik nih katanya. Bila orang tuh rajin beristighfar, iblisnya kepisan, pingsan dan kepisan. Subhanallah. Ada dua agenda ya sebelum salat subuh. Ada dua agenda dalam surah Az-Zariyat. Pertama salat tahajud, yang kedua istighfar. Kalau dia istighfar dalam salat lagi bisa. Dia bersalat, kalau ikut cara Rasulullah SAW, baginda bersalat waktu ruku dan sujud. Malah sebelum doa, sebelum baca Fatihah lagi, lepas takbir. Itu kemarin yang dibincang dalam bengkel di Kementerian Agama hari Rabu ya. Baginda beristighfar semasa berdiri sesudah membaca Allahu Akbar kabira, sebelum baca Fatihah. Baginda beristighfar di masa sujud. Istighfar yang jadi amalan baginda sampai meninggal. Kira-kira 2 bulan terakhir usia Rasulullah SAW, baginda beristighfar semasa rukuk dan sujud. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghfirli. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghfirli. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghfirli. Dalam hadis sahih Bukhari Muslim, muttafaq alaih. Kalau tidak ada dalam buku fikih, cari buku hadis. Kalau ada dalam buku fikih, alhamdulillah. Kalau tak jumpa, cari dalam hadis. Karena bukan semua yang ada dalam hadis itu ada dalam buku fikih ya. Buku fikih ke fikih kah? Tak ada dalam buku fikih, buka hadis, buka Riyadhus Shalihin, buka Sahih Bukhari, buka Sahih Muslim, buka tafsir. Akan terjumpa di sana bacaan istighfar Rasulullah SAW sampai meninggal. Bacaan yang menjadi pilihan baginda, bacaan istighfar sujud dan rukuk dan sujud sama bacaannya, tidak dibezakan. Subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ghfirli. Kalau nak buka tafsir namanya tafsir Al-Jami' li Ahkamil Quran karangan Al-Imam Qurtubi rahimahullah. Tafsir ini 20 volume tuh. 20 volume. Tafsir tentang surah yang dibaca imam rakaat yang kedua tadi. Surah yang dibaca imam rakaat kedua tadi, Iza Jaa Nasrullah. Bila kita baca tafsir ini, terjumpalah ceritanya di sana bahwa Rasulullah SAW sebelum meninggal sangat fokus membaca istighfar, tahmid dan tasbih semasa rukuk dan sujud. Bacaannya Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghfirli. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghfirli. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghfirli. Bila orang itu bersolat tahajud kemudian dia baca istighfar, dua-dua dapat sama dia. Solat dapat, istighfar juga dapat. Biasakan ya, kalau belum hafal doa ini, patutnya boleh hafal ya. Kalau belum dapat, jadikan wirid dulu. Kalau belum dapat juga, boleh dibaca doa yang biasa. Subhana rabbil a'la bihamdi Allahumma ghfirli. Tidak salah. Subhana rabbil a'la bihamdi Allahumma ghfirli, baca. Ayo coba kita baca Subhana rabbil a'la wa bihamdi Allahumma ghfirli. Subhana rabbil a'la wa bihamdi Allahumma ghfirli. Subhana rabbil a'la wa bihamdi Allahumma ghfirli. Allahumma ghfirli boleh diulang-ulang. Allahumma ghfirli, Allahumma ghfirli, Allahumma ghfirli. Karena dalam hadis lain, dalam hadis riwayat Imam Muslim ada juga doa sujud Rasulullah, Allahumma ghfir lana dzambana kullah dikkahu wa jillah wa awwalahu wa akhirahu alaniyata wa sirrah. Jadi itulah dia berkenaan dengan apa tadi, solat tahajud, kemudian tentang apa tadi, istighfar di waktu sahur, merujuk ayat berapa tadi, ayat
17, 18 surah Az-Zariyat halaman 521. Kalau tak sempat buka Quran sekarang, nanti balik rumah lihatlah ayat ini. Oh, ayat ini menyuruh tahajud rupanya. Rasulullah tak pernah tinggal tahajud, sahabat-sahabat tak tinggal tahajud. Orang dulu kalau tidak bertahajud di malam hari, pagi menangis. Ada cerita orang dulu, kawan datang melawat ke rumahnya, didapati tuan rumah menangis. Kawan yang melawat ini bertanya, Haji kenapa menangis? Adakah Haji baru mendengar berita keluarga ada yang meninggal? Lalu Haji sangat sedih. Enggak, katanya, enggak ada yang meninggal pulang katanya. Tapi kesedihan saya ini lebih sedih daripada kematian orang yang tersayang. Buah hati belahan jiwa. Apa rupanya masalah Haji? Adakah Haji sakit? Orang tidak tahu gejala-gejala penyakit yang Haji hadapi. Saya sehat walafiat. Tapi kesakitan saya alami ini lebih teruk, lebih dahsyat, lebih sakit daripada sakit yang paling susah. Apa rupanya? Tadi malam saya tidak tahajud. Allah marah sama saya. Saya dimurka. Saya terdinding, terusir dari rahmat Allah. Sedihnya saya. Biasanya saya tahajud, tadi malam saya tidak tahajud. Biasanya saya baca Quran, tadi malam saya lost Al-Quran. Allah murka sama saya. Allah marah sama saya. Itulah saya menangis. Mudah-mudahan dengan tangisan saya ini Allah memaafkan saya. Besok saya akan tahajud. Orang saleh ya. Tadi dalam khutbah Jumat ada 3 syarat nak membina remaja dengan baik. Yang ketiga, pertama tadi salat, yang kedua baca Quran, yang ketiga pilih sahabat. Cari sahabat yang boleh mengubah cara hidup. Kalau bahasa Arabnya as-suhbah as-salihah, sahabat yang saleh. Orang-orang saleh zaman dulu bila masuk masjid apa doanya? Allahumma yassir li jalisan salihan. Orang saleh dulu bila masuk masjid apa doanya? Allahumma yassir li jalisan salihan. Ya Allah, saya ingin jumpa dengan orang yang saleh, ingin curhat, ingin communicate, ingin tukar fikiran dengan dia, menghilangkan masalah hidup yang saya hadapi. Orang dulu bila ke masjid bukan setakat sholat, zikir, baca Quran saja, berjumpa dengan orang yang saleh. Itu yang dibuat penekanan dalam khutbah Jumat hari ini. Ada 3 syarat nak membangunkan belia ini. Teman yang baik, as-subah as-salihah. Dalam hadis di khutbah juga ada disebut hadisnya. Hadis tentang macam orang menjual wangi-wangian katanya. Tapi dalam hadis lain baginda mengatakan al-mar'u ala dini khalilih. Orang itu ikut agama sahabatnya, teman baiknya. Falyanzur ahadukum man yukhalil. Lihatlah siapa sahabat baik Anda. Pikir-pikirlah, siapa teman baik saya? Siapa teman baik saya? Dalam Quran ada ayat menyatakan orang itu nanti bila tidak pandai memilih teman, nanti di akhirnya dia menyesal, menangis. Ya Allah, kenapa Allah saya berdangan dengan orang ini dulu, rugi saya. Ada ayat dalam surah Furqan, katanya orang nanti akan gigit jari di sana. Orang itu akan gigit jari, menyesal. Tengok halaman 362 ayat 27 surah Furqan. Surah Al-Furqan halaman 362 ayat 27. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yauma ya'addu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhaztu ma'ar rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila. Khalil itu sahabat. Alangkah untungnya saya kalau saya tidak akrab dengan orang ini dulu. Dialah yang menyesatkan saya. Laqad adallani 'anil dzikri. Dialah yang menjerumuskan saya. Sesalan orang di akhirat karena teman yang tidak baik. Itu yang dibuat penekanan dalam khutbah Jumat hari ini. Belia karena pandai memilih teman yang membangkitkan semangatnya, yang menambahkan ilmunya, yang menambahkan imannya, yang menambahkan motivasinya. Seperti kisah yang kita kemukakan di sini.
belia yang dipilih Allah ya, kekasih Allah, tinggal lagi dia pendek usianya, tapi dia sudah mengukir sejarah. Dia sudah mengukir sejarah, umur 17 tahun telah mengukir sejarah, tercatat namanya dalam karya-karya ulama. Disebut namanya, orangnya sudah mati, namanya masih hidup. Orangnya sudah mati, namanya masih hidup. Bahkan namanya harum. Masya Allah. Begitulah ya. Di sini ada kata-kata hikmah. Boleh nanti diselami maknanya. Kalau bahasa Arabnya, man wajadallah famaza faqad wa man faqadallah famaza wajad. Orang kalau ada Allah di hatinya, mau dia ke masjid, mau dia salat sunat, mau dia tahajud, mau dia menambah ilmu, mau baca Quran, mau beristighfar di waktu sahur, pukul 3 sudah bangun, 3:30 sudah bangun, paling lambat pukul 4 dia sudah bangun. Waktu azan berkumandang, as-salatu khairum minan naum, dia sudah ada di masjid, atau dia dalam perjalanan ke masjid. Bukan as-salatu khairum minan naum, nanti terbalik azannya, an-naumu khairum minas salah. Bukan dibalik azan tuh. La haula wala quwwata illa billah. Faman wajadallah maza faqad. Orang kalau sudah ada Allah di hatinya, dia memiliki segala-galanya karena dia kaya dengan kekayaan Allah. Wa man faqadallah famaza wajad. Siapa yang kehilangan Allah, tidak ada Allah di hatinya, tidak dengar azan, tidak nampak jalan ke masjid. Masjid dekat, tapi jalan tidak nampak. Patang. Siang hari pun patang jalan ke masjid. Macam mana tuh? Siang tidak nampak juga masjid. Tengok dalam hadis Sahih Muslim ya. Dalam hadis Sahih Muslim, Rasulullah memberi warning, Basyiril masyaina fil zulam bin nuri tam yaumal qiyamah, katanya. Orang yang datang salat fardu berjamaah Isya dan subuh, khasnya Isya dan subuh ya, nanti di hari kiamat suasananya terang benderang. Orang yang tak datang Isya dengan subuh nanti patang di hari kiamat tuh gelap. Gelap. Orang cantik akan meminta karam, minta cahaya arah kawannya yang pergi ke masjid. Aji kasihlah karan sedikit. Ada ayat dalam suratul Hadid. Ada ayat dalam suratul Hadid menceritakan orang yang suasananya gelap di sana, lalu minta karan sama kawannya. Panjang lagi cerita, nanti mungkin tajuk lain nanti. Baik. Dalam kata-kata hikmat ini dikatakan, orang yang ada Allah di hatinya, dia memiliki segala-galanya. Kalau Allah tidak ada di hati, dia hilang segala-galanya. Tidak ada Allah di hatinya, duit banyak, duit tidak akan dibawa mati. Kereta kan tinggal, rumah tinggal, kekayaan tinggal. Yang akan dibawa amal ibadatnya, kecintaannya kepada Allah. Nah, ini doa untuk belia nih. Yang terakhir sekali doa untuk belia yang diajar oleh Rasulullah kepada sahabat. Rasulullah mendoakan belia dengan doa ini. Jadi untuk menguatkan khutbah Jumat hari ini perlu untuk doa untuk belia. Doa Rasulullah kepada belia, Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil. Tengok di kertas ya. Bacakan sama anak, bacakan sama menantu, baca sama untuk cucu, untuk cicit. Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil. Doa Rasulullah kepada belia. Dalam kisah ini yang didoakan Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Rasulullah mendoakan Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil. Akhirnya Abdullah bin Abbas top dalam bidang tafsir. Sahabat yang paling top ilmunya dalam bidang tafsir Al-Qur'an adalah Abdullah bin Abbas berkat doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa doanya? Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil. Hadis riwayat Imam Bukhari Muslim. Pernahkah anak didoakan dengan doa ini? Patutnya didoakan hari-hari. Nak mengantar anak ke sekolah, anak sudah turun dari kereta, dia berjabat tangan dengan ayah, dengan ibunya, Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil.
Guru-guru disuruh diminta mendoakan anak-anak murid, anak-anak didik. Allahumma faqihu fiddin wa alimhu ta'wil. Kalau untuk ramai, untuk berjamaah, Allahumma faqihhum fiddin wa alimhum ta'wil. Nak mendoakan diri juga boleh, mendoakan diri sendiri. Allahumma faqihni fiddin wa alimni ta'wil. Pernahkah baca doa ini? Pernahkah ayah dulu mendoakan, ibu mendoakan, guru mendoakan? Kalau belum, doakanlah diri sendiri. Allahumma faqihni fiddin wa alimni ta'wil. Ayo kita baca 3 kali. Mudah-mudahan bila dibaca nanti untuk anak, cucu dan cicit, untuk anak menantu, bila dibacakan doa ini, nanti malaikat sudah dengar, oh ini jemaah ini sudah membaca doa secara berjamaah di Masjid Pulai dalam kuliah maghrib. Ayo kita baca 3 kali. Allahumma faqihu fiddin. Lihat kertasnya ya. Allahumma faqihu fiddin wa alimhu ta'wil. Allahumma faqihu fiddin wa alimhu ta'wil. Allahumma faqihu fiddin wa alimhu ta'wil. Begitulah ya. Kalau makna literalnya di sini, ya Allah, ya Allah, kurniailah dia ilmu agama, kefahaman kepada agama, dan ajarlah anak ini kemampuan mentafsir atau mentakwil, sama ada hadis ataupun Quran dan lain sebagainya. Mudah-mudahan Allah meridai kita ya. Amin rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa adina warda'na ya karim. Allahumma aqsim lana min khasyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa minal yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ibad dunya, wa matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaitana waj'alhul warisa minna waj'al sa'rana ala man zalamana wansurna ala man adana wa la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'al dunya akbar hammina wala mablagha ilmina wala tusallit alaina man la yakhafuka wa la yarhamuna ya mujibas sa'ilin. Allahumma bi'ilmikal ghaib wa qudratika 'alal khalqa ahyina ma'alimtal hayata khairan lana wa tawaffana idza 'alimtal wafata khairan lana. Allahumma wa nas'aluka khasyataka fil ghaibi wasyahadah wa nas'aluka kalimatal haqqi fil ridha wal ghadab wa nas'aluka al qasda fil faqri wal ghina wa nas'aluka na'iman la yanfad wa nas'aluka qurrata 'ainin la tanqati' wa nas'aluka ridha ba'dal qada wa nas'aluka bardal 'aishi ba'dal maut wa nas'aluka ladzatan nazri ila wajhik wa syauqa ila liqa'ik fi ghairi darra مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان وجعلنا هداة مهتدين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظنا من كل سوء حالا ومآلا. اللهم احفظنا من كل مكروه فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين. تقبل الله منكم.